Guys, sekarang video nomor 5 kita buka. Apalagi nih guys, ada versus nih kayaknya nih. Kayaknya Labubu versus si Koko. Ini dia pakai oh, dia mau bertinju kayaknya ya. Mau boxing begitu. Terus dia juga agak panik sedikit tuh. Warnanya abu-abu guys. Dia juga mau bertinju. Sepertinya tuh. Tinjunya, sarung tinjunya dia warna merah. Kalau dia warna biru. Dan satu berdiri di sini. Satu berdiri di sini. Kita lihat yuk checklist nih. Kayak gini. Ampun deh. Sambung ke video nomor 6.